armas Lauri pere ja kõik sõbrad ja kaasteelised, eluloolised. Tegelikult ma tahan rääkida veel natuke varasemast ajast, kui siin Siim rääkis, sellepärast, et Laur tuli ju ülikooli aastal 1960. Need ei olnud veel kuldsed 60. Lõppesid vasksed 50. Ja noh, mina tulin kaks aastat varem, 58. Aga me olime samal ajal ülikoolis. Ja ma arvan, et on oluline aru saada ka seda muutust, mis toimus ülikooli vaimsuses. Nimelt sellel ajal, kui me olime tudengid, noored tudengid. Siis tulid ülikooli tagasi vanad professorid. Ja need, kes olid vahepealsetel aegadel olnud ikkagi kes Siberis, kes nii-öelda kodupagenduses, aga meid õpetasid juba need samad professorid, kes õpetasid Tartu ülikoolis enne sõda. Nii arstiteaduskonnas kui ka ajalookeeleteaduskonnas, kus mina õppisin, meil ilmselt niisugune kõige tuntum sümboolne nimi on Paul Ariste. Arstiteaduskonnas meie kõik teadsime Lindbergi, sest Lindberg oli ka omaette sümbol sellel ajal. Ja see tähendas ka seda, et ka üliõppeleskonda tuli tagasi tegelikult mälu sellest, mis asja on üliõppeline Tartus. Mis asja on üliõppeleskond. Mis asja on Tartu vaim. Ja ma arvan, et see oli ka üks niisugune inspiratsiooni allikas, miks sellised aktiivsed tudengid nagu Laur nägid täiesti loomulikult seda, et tuleb kaasa lüüa just üliõpilaskonna rolli suurendamises. Siin oli väga tore pilt Laurist valgeobuse seljas. Mina mäletan seda. Ma mäletan Lauri valgeobuseljas. Ma mäletan seda rongkäiku. See oli esimene tudengipäevade rongkäik. See tuli siis nüüd mööda praegust Peplerit, siis oli selle nimi Pälson. Tuli ja Laur oli selle ees valge lobusel. Lauri niisugune kuju minu silmis ongi see Laur valge lobusel selle üliõpiliste rongkäiku ees. See oli äärmiselt uhke pilt. Aga see esimene rongkäik muidugi, see oli see, võiks öelda ka teistpidi viimane, selle aja rongkäik, kus veel üliõpilaskond ja ülikool olid ikkagi teatud sordiini all. Ja võiks öelda, et see oli see murdepunkt, kuldsed 60. Algasid sealt peale, sest juba 66 läks asi ikkagi tegelikult palavaks. Siis hakkasid üliõpilast ikka lausa mässama. Mässama mitte siis niivis, et oleks tulnud munakividega ülikooli loopima, nagu tegid üliõpilased Pariisis sellel samal ajal, sest see oli teatavasti aeg, kus üliõpilased mässasid üle Euroopa, isegi Ameerikas. Aga meil muidugi väljendus üliõpilaskonna mäss selles, et ei hakatud või ei tahetud enam kudagi moodi tunnistada neid nii-öelda manu autoriteete, mitte akadeemilisi, vaid parteilisi. Toimus komsooli mäss partei vastu, see oli väga huvitav nähtus. Ja see Tartu ülikooli komsomoli mässu, niisugune tipppunkt oli, see oli ülejärgmistel üliõpilaspäevadel, kui Raekoja platsil toimus miiting ja seal millisem tuntud näitleja Tõnu Tepandi pidas kõne, kus ütles, muudame tugitoolid barrikaadideks. See oli tolla aegne siis üliõpilaskonna vaimsus. Siis oli see juba see hetk, kus tõepoolest ülikooli komsomoli komiteed kartis Tallinnas valitsus, kus ülikooli komsomoli komitee kirjutas nõudvaid kirju kultuuriministrile, näiteks Paul-Erik Rummo puhtenu mängu ära keelamise vastu, kus toimus järgmine ülikooli või see üliõpilaspäevade rongkäik, mis muutus väga kuulsaks juba poliitiliste loosungitega. Nii et see oli tõesti see nii-öelda Praha kevad Tartus või Tartu sügis, nagu seda ilm nimetati. Ja Laur oli sellel ajal muidugi juba täiesti selles hoovuses. Ja mis puudutab seda ülikooli komsomoli komiteed, millest rääkis siin Siim, siis esimesed niisugused muutused toimusid varem ka sellel, kui me veel tudengid olime. 62, 63, 62 oli juuratudengite mäss, tudengite sõjaväkke võtmise vastu. Ja pärast seda siis tõusid siis ülikooli komsomoli komitees esile sellised inimesed nagu Karl Adamson ja Mikk Titma. Ja muidu Ülo Vooglaid oli Tartu linna komsomoli juhtide hulgas. Ja see aeg oli selline, kus hakati rääkima Nõukogude Liidus laiemalt sellisest asjast nagu konvergents
toimusid sellised niinimelt ka söögine reformid, hakati rääkima, et peaks kuidagi ühendama plaanimajanduse ja turumajanduse, sellised ameerikalikud ideed levisid, Hrušov käis ju Ameerikas, oli väga vaimustatud ja kogu selles õhkkonnas hakkas ka nagu ülikoolis toimuma muutus sinna suunda, mida me siis nimetasime pidulikult see juhtimisteadus, teaduslik juhtimine ja kui rääkida nüüd sellest samast komsomolikamite uuenemisest, siis seal oli väga tugevalt esindatud just see mõte, et läbi sellise vaba informatsiooni, läbi teistsuguse juhtimise on võimalik siiseks ole ka midagi rohkem saavutada. Nii et see oli ka üks põhjus, miks sellised ikkagi väga tõsised inimesed nagu Laur ja nagu need enne teda olnud ülikooli komsomolikamite inimesed olid samal ajal nii teaduse kui ka teistpidi sellise, võiks öelda, organiseerimise usku. Nii et selline organiseerimine kui selline muutus üheks märksõnaks. Teaduslik organiseerimine. Nii et selles kontekstis peaks aru saama sellest, miks Laurisugune inimene üldse oli valmis sellega kaasa minema. See on mitte mingisugune, võiks öelda, niisugune täna räägitavas mõttes, mingisugune punane vaimustus, vaid seal ei olnud mingit punast vaimustus, seal oli teistpidi väga sinine arusaamine sellest, et peaks tulema niisugune ratsionaalne, mõistuslik, teaduspõhine ühiskond üles ehitada ja hetkeks tundus, et see on võimalik. Aga täpsemini oskab sellest rääkida muidugi Peeter Vihalem, kes oli enne Lauri, oli ülikooli komsomoli komitees otsas koos Siri Endrega ja andis tegelikult ise Laurile selle teatepulga üle. Nii et ma annan ka nüüd Peetrile selle sõna üle. Peeter Vihalem.